Laithani hati barsa swkang Khowai town ni simi khoroksa umor kasukya sikli kidnapping khlaijakmani. Paithago o patimungni mastermind no arrest khlaikha Khowai Bwrwi thanani police, kwraksalo bono Hangko Dorbar nogo tisakha police. Patimungno twiwi Khowai Bwrwi thanani OC Mina Debbarma sakha, borokni thani kaisa koktwma sokpaimani. Laithangnai 26 May salmario Khowai town ni simi khoroksa sikli kidnap khlaijakmani hwnwi. Abo hai kok swngchamung mankha hwnkhe no Khowai Bwrwi thanani police patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorwi saimankha a siklino Guwahati o twlangjakha hwnwi. Paithago Guwahati GRPF thanani police tei Khowai Bwrwi thanani police ni thansa chaitokmung bai Guwahati rail station ni simi a siklino rescue khlaikha hwnwi. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnai rokno arrest khlainani bagwi chaitogwi naitukmungo ongkhorwi khoroknwi ni mung kasoi phaikha. Paithago a patimungni mastermind no arrest khlaikha Khowai Bwrwi thanani police. Kwraksalo bono Hangko Dorbar nogo tisakha police. 2026 তারিখে আমাদের খোয়াই ওমেন পিএসে একটা কেস রেজিস্টার হয়, যার case number 2026 WKH 007, dated 26/5/2026, under section 137(2)/3/5 of BNS 2023। Accordingly, ওই কেস রেজিস্টার হওয়ার পরে ইনভেস্টিগেশন স্টার্ট হয়। ডিউরিং ইনভেস্টিগেশনে আমরা এই কেসের যে কিডন্যাপিং হয়েছে যে মেয়েটা, ওই মেয়েটাকে আমরা টিম গুয়াহাটি রেলওয়ে স্টেশন থেকে ওইখানের পুলিশ, ঝলকবাড়ি পুলিশ স্টেশনের হেল্পে আমরা ভিকটিমটাকে রিকভারি করে নিয়ে আসি। এবং এই কেসের সাথে যিনি, মানে যে কানেক্টেড বা রিলেটেড ইনভলভ আছেন, ওনাকে আমরা অ্যারেস্ট করি। এবং অ্যারেস্ট করার পরে ডিউরিং ইনভেস্টিগেশনে দেখা গেছে যে আরেকজন একিউজডের নামও এটার মধ্যে এসছে এবং ওনাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। অ্যাকর্ডিংলি ওনাকে আমরা আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। Aboni yagulono patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono tei chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnairokno daktino arrest khlaijaknai hwnwi sakha. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.